hing jing Pathen. Phasah phat phat in hing jing u. Sangpen in thangvah na pe uve. Hiche hi janlhah kimu ahin, asunga hin 10 in. Ani hon, hung kilah diuvin kahin hetsah e. Pathen in tabang phat pha damna eipeh jeh uvin kipana maicham kahin sem e, Nu Heding. Chukit le Easter Sunday dama mu thei jeh a maicham jong hung lut in. Nu Nemboi Tuboi kipa maicham 100 ahin. Pa Lunsei Guwahati a kijan ama hi cancer damlou ahin. Amonu ham achanu ham maicham ahin semin 100 na. Mistress Kimboi, Sugnu Thingkangphai, ama hi bleeding ahin, Doctor Nincha koma adamna dinga um ahin ama ana taopi ute. Nu Khamnu damlou taopina atepu in maicham ahin semin, choi jouse chu taona kipa thu sei diu, chukit le ana damlou ho ina taopi diu hi taona hin ngaicha hon. Pathen in damna pe thei ti tahsana maicham hin sem hon bonchauva ina taopi diu ahin. Tuni bonchauvin Pathen henga kipa thu ina sei diu ahi. Jani nikho in ihung vel uvin, tuni jingkah phat in jong pung 7 teng le ihung vel kit diu ahi. A-o ijat thei ho, Pathen in eihoupi nau ijat thei ho, eima mimal in jong kipa thu sei u tin. Inampi uva dinga ihung vel u ahi jeh uvin, hibang loma nampi, Kuki nam mite ho ngailu Pathen, Pathen koma sangpen in Pathen thangvahna kipa thu seina nei u tin, maicham ho soma jong, Nu Lhingboi a kon hung lut in, Lhingboi ni, nute ho, Nu Lhingboi mi ni tah a kon in soma hung lut in, hiche jong maicham le taochaina in neipi ding Pastor Lamchan in neipi uvin tin, tao kichai chai le, Nungah Moikim, Pa Ngamthang, bench eisempeh pau, ama chanu, Pathen vahchoila kasa nom e tin, ama ana kigong ding jong hetsahna kanin, tao chai chai le aman, train man kisuhtoh a, Pathen vahchoila sa hung doh pai dingin kahin hetsah e. Chukit le, kipa um khat chu Pa Ngamthang in bench 50 sem ahi. Tu jingkah, tua hi 10 bou kivah nai tai. Ama kipapi vetsahna khat khat in beng diu te. Tun Pathen henga kipa thu nasei taute, ima hithei dan chen Pathen henga taona ana mang taute. Pathen in eingailut nau hi alen in, ama thangvah chimlou, vahchoi dia lom, thangvah dia lom Pathen ahi. Pathen koma kipa thu sei ute, eingailu behseh u. Eihon ama lungtoh hih utin, ama demna in ikam u keh utin, pao jong leu hen Pathen in eingailu teitei uvin, eikhohsah teitei uvin. Tunin Pathen thangvahna nei ute. nangma hi ka tahsan uve ti ka lungset uve. Hallelujah, amen. Hallelujah. Chate hi bang lom lom nei ngailut uva, nei putu uva, nei dinpi uva, nei vil jing uva, ka lungsetna panpina ka don jing jal un, hallelujah tin min theng ka thangvah e. Kum tampi ache tan, kum 10, kum 100, kum 1000, ijat ham ache tan, mihingte, leiset mihingte hi, hibang lom a na vil hi aum nai poi, tuchunga na vilna ka chan thei hi, kidang val jing in Pakai. Ka kipah val jing uvin Pakai, asei di jang jong ka hepouvin. Pakai, hiche ka phatchompi na diu le ka nam sunga ka damna diu, ka hatna diu, kipana diu, thei ngei din phatthei eiboh ding jong ka taovin e. O lungset thei, ijakai bol thei ka Pathen, tuni khun thokit loupi a jong nangma na chate na hung vil kit ding jal in na koma kipa thu kahin sei e. Ka chung uva hin sei nom, sah nom, bolpeh nom nei nei uve ti ka mu jal in na koma kipa thu kahin sei e. Damlou te ho jouse, doctor in alonna hi ahet talou ho jouse jong damna peh a, hatna peh a, kipana peh a, lhamonna peh a, lungdong beidong te, imu thei lou te, kap le mao te ho jouse jong lhamonna peh a, tahsan lou te ho jong tahsan theina peh a, ijakai bol thei ka Pathen nangma ka kou un ahi. Lungset tah in tu jingkah kimanchah khom nau hin, Pakai, ti lai in jong, lai mun hin pung sagi a kimuto khom kha ngai pouvin. Khat le ni tao ho tilou hi ache khom um ngai poi. Tuni kho hin mi tijat kahung kalson thei jal un, hallelujah tin min theng ka thangvah e. Pakai, adamlou ho, anasa damlou, mi gup sagi lamjen, Pakai, maicham ngaicha in ka taopi uvin, amin chanchin in jong, amin chesa min jong ka taopi u jong umin, amin ka het lou jong ka taopi umin, damlouna chungchang a doctor mun a kijen lai jong aum uvin, amaho jeng jong hi Pakai, anei sunsun uva dam ding ngaichatna jal kijen ahiuvin. Hiche jouse jong nangman hetpi in lang, nangman nalai koi in lang damsel a, ka taona jal a dam a hung kile kit thei din, ama pui din jong ka taopeh kit in ahi. Holchi, vailung jong umin, hiche jouse jong ka taona jal uva Pakai, holchi thei, vailung thei ahi ti hi kichen tah in ka mu in, nangma na chate chena chan na veng in na umpi ti ka mu jal in jong na koma kipa thu kahin sei e. Tuni chan gei hin Pakai, hop som te ho jong hung kiloi Theina lai uvin nei koi jal un nakom kipa thu kahin sei e. Hop sompi ho sese jong ami chan chet in phattheiboh in lang, achan ding dol, nanga ding dol apeh uva amau chan ding dol, amau in achan a che ho jouse jong thil aval a che lou dingin nangma insung mite kitup tah in chen lou chen a semdoh thei ding nangman phattheiboh ding jong kalhanpi in ahi. Hiho jouse damlou maicham in lang, Esther maicham hen lang, Pakai hop som ho jouse nakhut hung vapchai ijakai namin loupi din, Apa, Acha, Lhagao Theng minin kahung lhan in ahi. Nungah Moikim, Pathen vahchoi la sa dingin kou. Aman sa chai chai le Pa Khukhu, GMFDI, ama an sa kit ding ahin. Moikim, nungah katin hilou dan ahi. Chapang chai, pan tujan a kijan jil khe ati, aman Pathen vahchoi la an sa kit ding. Pa Khukhuk het sa jing ma bang uvin. Chulai GMFDI a dinga member khat ahin. Ama hi apen a pat na ko hin mu. Aji nei jo. Ana gu kimu jo a ko mu ta lou ahi. Lungset um tah ahi. Kaloi nun jong. Tuni chan gei a pi a cha le nao toh avah jing ahi. Jingkah pha. Jingkah pha, eipiu Pathen loupina chang hen lang. Pathen vahchoina dingin, O Hallelujah, athou tai tia pam le sa chu Pathen vahchoina kahin sah ding. Tu jingkah chun, jani Pathen Lhagao in Bible nan kisei diu ahi ti. Kei jong Bible kan kisei le. Ka jinu in, khuma noi pan ti ha. Pathen Lhagao in kisei diu tia ka kisei ahi. Ale, ve ha ti. Lhagao a ni phatthei boh hen. Abana sa ding gollhang T Lalchai kou uvin, aman asah chai chai le Nu Nemboi in hin sahpi kit diu ahi. Phat u hin nai toltol tan. Nu Nemboi kichai le gollhang Thangtinlen ding vonpi kit uvin tin, amaho thum in lha phat kit diu ahin. Tunia hi taokhom na jong, i upa le evangelist teni a kona ahin sei hun ding ahin, i continue diu ham, ahilouleh angai a tao jing mo tao diu ham. Jingkah sa man lou ho, sun lang le, ahilouleh i continue uva le abana i sah kit diu ahi ti toh hetsahna kahin nei ahi. Oi, microphone ko betul lang. Hello, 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 hello. Oi. Hello, hello. Mipi ho jouse, ngailut Christa jal a, nu le pa, pi le pu, nabonchauvin jingkah pha chibai kahin bol uve. Sun lang le galmun a avantil in eiumpi uve ti chu sao hitin, tu jingkah hin Calvary lampi jot jing lai hi jeh in Calvary lampi la sao te. Hello, hello. Hello. Eini bonchauva ding phattheibohna tauvin. Hallelujah. Amen. I Pakai lou thina hen jou louvin tu jingkah hin, thana kona thou tai. Hallelujah. Amen. Pathen phattheiboh i channa ho, i taona ho khat vel taona kanei gel nga. Amaicham kana sim, ina taopina ho bangin chate ni, a result ho la pot tan, Pathen jal in result hoisel in, ka ginchatna sang uva sang jiuvin, chujeh hin ka kipah in, i taona ho jal ahi jeh in tu jingkah hin kipana maicham kahin semin, chule chuna bana chun Pathen eipuina ho hi, i seidoh lou uva kho ahin. Monday ni chun, chulai mun Lamka dalha in ka inneipu toh Aizawl kana jon lhonin, ahile kahung kilena lang uva chun, Lamka hin truck ho keng nung hi, bonphuh lah khat, anim lah khat hi, ana tahtongna ho chu car heina dingin ahahsa in, tui akivei in, tui thuh tah hin akivei in, keini chu ichan gei ham, athu jong kahepon. Ahile hilai muna chu ka inneipu hin ahin tollut phat hin ka gari hin lhai thei talouvin, truck le truck keng kikah a bou asang ji ho khu. Tui sunga khun hilai khun aum den tan, lhaidoh thei talou, lungche thei talouvin kaum lhonin, ahinla lungthim a chun taona nei pumin, ka inneipun jong taona mangin, kei jong kataovin, kataona lhon chu Pathen in apet pet in lungmonna eidonbut lhonin. Lhaidoh thei talou a kaum lhon chu, back abol a hin ahung lhaidoh tan, hiche lai mun chu hilou a, akol khat hi, atol kit in kalhaidoh lhon tan. Ahile kalhaidoh jou lhon chun, ka gari hun hi, ipi na sut ham, ipi na sut ham kahe tapon na. Akeng hi aging ging jing, pshi, atia ging ngai ta chu opam hi. Atai hi kati na. Ahile, hichu kalhai un ahi, kalhai uvin ahile, kei hin kalungthim in Pathen eilhonpi nauvin te, hichu Pathen a kilhan ahi. Hilai mun kadalhah lhon dinga chu evangelist nu koma taona kakimansah lhon a kache lhon ahin. Pathen eilhonpi nauvin te ti chu Pathen a kon lungmonna kanei in, kache tauvin ahile ka gari u chu, aging ging jing in adan hi akeng chu, jotpin asut ham khat chu hiding hin, ging ging jing, ahu chu pot pot jing ahin. Ahile kalhai uvin ahile, iti a chu ana bei tam kahe tapouvin. Kum jong kakum pouvin, gari jong kangap pou, kakham pouvin, kalhai pai uvin ka gari chu imacha tilou apam jong chu, a tyre jong chu thet lou hel in kalhaidoh uvin na. Pathen in itaona ho asan jeh le itahsanna ho jal a Pathen natohna ho ahi jeh a chu, chomcha kahin phondoh ahin, hiche dama Pathen in kakholjin nauva eihin puilhunna jal u le, chate ni exam result kipah tah le hoitah eimusahna jal uva kakipana maicham chu hi kahin sem ahin, lamkai hon hin lah uvin lang. Lhana konin athou tai, ti la chu ibonchauva ina sa diu ahi. Tah soi ka sa na ko na lai te. Hello, hello. Nabonchauvin jingkah pha. Jingkah hi lasa a hai, loite, ute ho, lai sa ho jouse jong chu theme song kei jong la ha ta kan sa te. Athoudoh tai ti la khat kana kibut but le, tu jingkah a thuphon um ding chu akimahet lou jeh chun Sodom le Gomorrah ti la sa in. thim jeh a chu, la eisahpi ho jong khut in beh lou hin apunna dingin. Apat a pat a, Pathen vahchoi la eisahpi ho. Kipapi uva isan khut hah beh ngen beh u te. Pung jong theng tan, lungthim a Pathen a kipa thusei pumin pan lau tin, phone ho silent a koi thei koi tin. Pathen in ipi seipeh diu ham nga a, ina mo te. Ilunggil a Pathen thangvahna nei pumin pan lau te. Live a ve ho, inan ha seipeh u chu, akom lah dunga live kibolna, camera kikoina vel lah ho, chate ho ahin, eiho ahin, thipchan a in um ding. Kal khat in kicontrol jep diuvin, avel vel in tipna, hetsahna kan nei. Vannoi leiset a nam tamtah aum in, nam jouse lah a angailut pen nam ahiuvin, Pathen in akamchang o a ahoupi nam aumpoi, eiho vang Pathen Lhagao Thuphon dem u tin. Taitom jong leu hen, Pathen in ngailu teitei. Alungsetna khutona ngailutna ichan dan dan u hin. Tuni nam alah lah nam ihiuvin. Hijongle tunia mi tamtah hung jou hih jongle hung kham kham ho, adeh a, niseh a taona manga, mitlhi senga pan ilahna ho Pathen in eidon jing uva, aphat seh a eihoupi jing uva, eihung ven jing u hi. Tuni in atahsan eiho Pathen a taona manga, ama ithangvah diu hi ibol diu pentah le thase louva ipan diu chu ahi pen in. Tuni Pathen in ni 60 eitetpi milhang ho jong ahung lhung ding. April kahet khel le 15 a kichai ding ahin. Amaho dinga taona hang manai manpi. Chulai mun keu ahipoi. In muna, in sunga taona imanpi jing diuvin. Pathen in eithupiu toh lhona tunia avel a iphondoh kit u ahi. Tunin Pathen in tahsa gal inei ho jong aman eituh tanpeh uva, vantil a hatpen Michael vantil eiho dinga kisun jing phat seh in eiseipeh uvin, kipa mama jing. Tunin tahsa gal tiu ahipon, lhagao gal jong ahi ti. Lhagao gal sah dinga chu tunia Pathen o hea tahsan eiho ihiuve. Pathen lhagao thuphon um phat le let tehteh uvin lampi len lang chan gei iti got e. Taona manga jong hin, ahi tin let leu hen, Pathen tua sang lunglhai cheh inte ti hi tuni seidoh nom uvin. Niseh a taona manga hung jing ho chunga kipa thu iseina ban uva, aniseh a hung jou lou ho jong tua pat a ihung ji tah diu kipa thu isei uvin. Pathen in asei hi mihem sei ahipoi, evangelist nu jong asei ahipoi, evangelist pu jong asei ahipoi. Pathen in chulai mun in tao uvin ati. Hijeh chun taona manga thase lou dingin Pakai min in avel vel tipna kanei in. Tunia hi Pathen in athuhing Bible hin choi uvin ati chu na. Koi koi in choi uvam, lungset tah in choi jouse, ga dam ta diu te. Bible hin choi ho jouse. Kipa me, kipa me, kipa me. Leo pa tuni bou hisah uvin ati. Taona manga phat Bible in kichai ji diu ahi. Pathen asei ho hi ijui chet chet na le, Pathen jong kipa, eia dinga lolhinna ahi. Counseling class jani nikhon Pathen lhagao thuphon um jeh in akinei thei tapon. Tuni mi tam ni pat ahi jeh in kahin phongdoh nom kit in, Saturday niseh a, chulai anoi mun a hi, in noi a hi mi 200 lah doh doh aken ahin, chulai mun a counseling class, Pathen thu, huhhingna thu class, gal sunga hi vel 30 le vel li kahet khel lou le, tabang um tan, mi sa counseling a jao tai. Hijeh chun Saturday seh a counseling um ahi. Ibonchauva WhatsApp a group a ipan jou, ipan thei lou jeh uva chu tunia kahin vel phon kit ahin. Pung 9 le min akijih pan in, pung 10 le evangelist pun class lah pan a, pung 1 pung 2 lah le kichai ji tai. Hijeh chun, insunga lhagao a pengthah lou ho, ikhohsa ho, in tui uva jaosah diu. Adeh in, nu le pa te ho hi ijao diu te ham e. Ajeh chu camp crusade ibol uva le, ni thum ni li Pathen thu a ikimanchah uva kihi lou. Evangelist ho, pastor hon ihi lou ahi. Hiche ni thum ni li ihoubung uva ibol jiu chu, lai nikho khat bouseh. Hicheng chu pungkal thum le li bep ahi. Chapang ho, neocha ho hi ijaosah teng uva le, amahon hetnau hi chamkim jou lou ahi. Anu apa te ho ijao diu. Eihon ihet chet uva, ichate ho ijaosah chu panlah ding ba ahi. Tuni iphongdoh nom kit uvin, nu le pa te ho, ajao lhon lai ho, ijao teitei diuva, Pakai mina avel le tipna kanei nahi ve. lungthim a kipa thusei, Pathen thangvahna nei u ti bonchauvin. Tichun pan lau tin, Pathen ipi seipeh diu ham, lunga gel puma Pathen thangvah puma pan nung dingin, avel vel tepna kan nei uvin. I phone ho, tu set te, silent a koi tete u te. Lou louva, thei chan a, Pathen o bou ja a ngai dingin pan masoh kei u te. Tuni jingkah loupi tah nikhon keima nangho vil dingin kahung tai. Nanghon thangvahna le nei vahchoina uva konin keima jong nangho lah a kaum nai. Tujingkah keima nei vahchoina ho, phat naman ho, akhangin jong aum khapoi. Keiman nangho kavilna le kaumpi nau photchetna ahi. Tun nahon nahethei tauve. Kipana le lungmonna nanei ho hi koiya kon ham, koiya kona nachan u ham ti nahon nahethei tauve. Hiche vannoi in apeh theilou, vannoi a sanga hat jo, keiya kona kipana ahi. Tun athoudoh pa, kaithou a um pa, koiya kona thoudoh a, kona kaithou ham, nahon nahe nauve. Keima hatchungnung a Pathen u, thina ahen tang jou lou. Thina chunga vaihom pa. Thina ahen tang lou a, ahen tang jou lou a, thoupa hingjing hatchungnung a Pathen u kahi. Tunin nangho na kipana ve. Hinla hiche kipana, gal jou a thona kipana hi, vannoi pumpi a dinga ka thodohna, vannoi pumpi a dinga hachangpa kipana hi. Tuni nangho dinga hachangpa kipana thupha nikho hi. Ajeh chu keima vannoi dingin jong kana thou tan. Lhana kona thoudoh pa, ka galjona nikho a nangho kamchang tah a, lhagao a ka o a kavilna nikho in jong kalhenpeh tauve. Tuni nikho hi tonsotna kipana thupha nangho dinga, tonsotna nakipana diuva hinna thupha lhangsap dinga keima hung kahi. Tunia nangho thokitna loupi kipana sanga lenjo nakipana diu chu tonsot hinna nanei diu pa joh chu chungnung jo ahi. Tunia kakouna u ja a tahsan ho, nahamphatnau chu thina nahen tang jou lou, hatchungnung na Pathen u, kouna u ja a tahsan ho nahiuvin, kipah uvin. Hiche thina chun nangho chungin avelin tha nei kit taponte. Ajeh chu keima hiche thina kona hung thoudoh, atonsot a hing jing na Pathen u kahi bouve. Nangho jong keima toh hiche tonsotna hinna chun naum theina diuva, hinna chu keima toh tonsotna naum theina diuva, thina nahen tang jou louva, nangho dinga thoudoh a, nangho toh tonsotna hinna nanei theina diuva, gal jouva thoudoh chu kahi. Atahsan ho mi hampha nahiuve. Keima kathou banga kakaithou ding kachate nahiuve. Hichun avelin nangho chunga thinan tha nei kit taponte. Gal jona le gal jouva thou hing jing na Pathen u tahsan chate nahi jeh uvin, hiche thina chun nahen tang louva, thina kona kathoudoh ding kachate nahi tauve. Thina tep lou ding kachate nahi tauve. Ajeh chu keia um chu koima thi ponte. Ajeh chu keima thutah hinna lampi chu kahi. Keia uma ka lampi a che lou chu, koima hiche tonsot gam chu lhung pontin. Keia uma ka lampi a che ho bou chu, hiche tonsot mun chu lhung ding ahi. Nangho kingaito uvin. Hiche tahsanna chu tonsotna, hiche tahsanna um ding chu nahi ham, nahi lou ham, tun nangma kingaiton. Tunia, atahsan a nachate ho, keima kathoh banga kakaithou ding. Nangho kachate khatcha nahi pouvin kate. Tonsot a hing jing hatchungnung na Pathen un. Keima eitahsan chan chun tonsot a hing jing na Pathen u. Keima kahin bangin ama jong tonsot a hing ding ahi. Nangho mihem a kona tahsan a mihem lunggel nei jong natam uve. Keima lunggut le nangho dinga kathiltup chu hiche hi bouve. Nangho khatcha jong mangthah louva, ka anga nahung diu bou hi keima lungtup ahi. Ajeh chu keima louvin koima hiche tonsot hinna chu chang ponte. Nangho tuni keima hin twi thal dinga kakou nahiuve. Ajeh chu hiche hinna twi chu tonsotna kim na twi ahi bouve. Hiche twi chu kavantil hon jong pe thei pouve. Leiset leng le lal koimachan ape thei poi. Koimacha konin hipon tin. Kei a kon tailou, hiche hinna twi chu mu pouvin ati. Ahin nangho atahsan ho vangin hiche twi chu nakithal uvin. Nangho dingin tonsot hinna nanei tauve. Nahon, leiset a kipana sangin kei a kona kipana nanei tauve. Hichu napao keima lunglam ahi pen e. Hiche kipana chu leiset a kon ahipon. Vana kona napao kei a kon bou ahi. Ajeh chu hiche kipana chu nangho koiman nape thei pouvin. Keima tailou hiche kipana chu koiman naneisah thei pouve. Ahin keima tuni katho banga hi, nangho jong nikhat ni le thou tei ding nahiuve. Hiche thinan eihen tang jou lou, hatchungnungna Pathen u chate nahi jeh uvin kipah uvin. Taona pumin lunggil tah in ana pang utin, ana hethem jiu tin. Eipao, ei banga thugil tahtah ahi tah jeh a chu, keima side langa kona joh hi neokhat hung boi ji ahin, chuchu nahethem diuva kahin hetsah ahin. Hiche thina chun avelin nachung uva gu jong nei tapon tin, tha jong nei tapon te. Ajeh chu hiche gu le thina tha chu keiman cross a kajo ahitai. Nangho tahsan ho dinga kipana chu hiche hi ahi. Tuni cross a hung thi a, ni thum nia thouva, thina le hen tang jou lou, tonsot hinna. Tonsot hinna nachanna diuva hung thoudoh. Hatchungnung Pathen chate nahiu hi, nangho dinga kipana chungnung pen ahi. Ajeh chu keiman thil dang kathisan in kalhat pon. Kavantil ho jeng jong kathisan in kalhat pon. Nangho kachate, mihem ho bou kathisan a kalhat nahiuve. Hichan geiya kahin thohna ho chu, hichan geiya dinga, nangho a dinga kahin thohna ho chu thil dang jeh ahipon, kangailut jal jeh ahi. Koima hamsah ahiuvin. Lunggil tah a lungthim a taona pumin, jana neitah in ana tou hite. Chungnung pen, alen pen, laltouna sangpen a tou, hingjing Pathen, ngailutna Lhagao Theng in eihung vil u ahin, homtho tah le lunggil tah in taona pumin ana tou ute. Hiche kipana thupha hi nangho nachang kit tauve. Keima kathi a cross a kathokitna hin nangho nachang kimsah u ahibouve. Ajeh chu, hiche tailou hin nangho thil dang a chamkimna ding nanei pouve. Achena ding mun umlou a. Ajeh chu mihem khat achena ding helou a um chu chamkim in akisim pon. Nangho vang hiche chu nahi tapouve. Nangho chamkimna nei chate chu nahi tauve. Ajeh chu tonsot a kagou lou ding kachate nahi tauve. Ajotna ding mun kicheh louva um chate nahi tapouve. Ahin nangho mihem a kona lunglhahdaina nei jong natam uve. Tuni hiche ho dinga le nangho tahsan ho. Napandet jing theina diuva keiman kathua kahoupina. Rom 5 nasim lhah u ngai. Navesoh kei utin, keiman agingin hin sim nge. Achung thupi themchansah ga. Chuti ahin tahsan vanga eiho chonpha a kisim ihi tah jeh un, i Pakaiyu Jesu Christa vanga Pathen toh kichamdel a um ihi tauve. Chujongle ama vanga chu hiche lungsetna i dindetnauva hi tahsan vanga lut ihi tauve. Chule Pathen loupina chu kinema kipah jinga um ihi tauve. Chule chuti jengseh hilouvin, ihesoh genthei nau jenga jong kipah jinga um ihiuve. Hesohna chun thohhat asohsah jin, thohhat chun apha photchenna asohsah jin, photchenna chun kinepna asohsah jin ahi ti iheuve. Chule hiche kinepna chun ijumso pouve. Ajeh chu eipeh u Lhagao Theng vanga chu ilungsung uva Pathen ngailutna lunglut ahitai. Ihatmo lai uvin, aphat chan michonse ho khelin ana thi tan ahi. Michonpha chungchanga koima pouvin ahinna toh ponte. Mipha chungchanga ahinna toh ngam jong mi khat tou um khat nante. Ahin Pathen in eingailut nau photchetna eimusah ahi. Ajeh iham itile eiho chonsetna ium laitah un Christa eiho khelin athi tan ahi. Chuti ahi jeh chun eiho tun Christa thisan vanga chonpha a kisim ihi tah jeh un, ihi tah jeh u chun, achungchona ama vanga Pathen lunghanna a kona huhhinga um tei ding ihiuve. Ajeh chu adouva ipan laitah uva Pathen chapa thi chun Pathen toh eisuhcham u ahi tah ahile, akicham jeh a chu achungchona ama hinna vanga huhhinga um tei ding ihiuve. Chuti jeng jong hilouvin tun Pathen toh eisuhcham uva i Pakaiyu Jesu Christa vanga Pathen a Pa jong ikipah u ahi. Adam chule Christa. Hiti chu ahin, mi khat jeh a vannoiya chonset lut, chule chonset jeh a thina lut ahi. Chutima chu mi jouse chonset jeh a thina chu mi jouse chunga lhungsoh ahitai. Ajeh chu danthu kipeh masang peh a chu vannoi leiset a chonset ana umsa ahin, ahivangin danthu umlouna a chu chonset jong kisim lou ahi. Ahivangin Adam a pat Mosi geiyin Adam suhkhel banga suhkhel lou ho chunga jong thina chun vai ana losa ahi. Adam chu ahung dingpa lim banga um ahi. Ahivangin manveiya thilpeh chu suhkhel a toh kibang ahipoi. Ajeh chu mi khat suhkhel jeh a midang jouse athi ahile, achungchon cheh a Pathen lungset le mi khat Jesu Christa lungset vanga thilpeh chu mi tamtah chunga lhehsetna chu ahitai. Chule thilpeh chu achonse a mi khat jeh a chutoh akibang poi. Ajeh chu mi khat a kona chu themmo channa lama thu kitan ahin, manveiya thilpeh vang chu suhkhelna tamtah a kona themchanga kisim ahi. Ajeh chu mi khat suhkhel jeh a mi khat vanga chu thina in vai alo ta ahile, lungsetna le chonphat thilpeh lhehsetna chang ho chu achungchon cheh a mi khat Jesu Christa vanga hinna a vai alo ding u ahi. Chuti chu ahin, suhkhelna khat jeh a mi jouse themmo chansahna thutanna um ahi. Chutima chu chonphatna thilbol khat vanga hinna lama themchansahna manveiya thilpeh chu mi jouse chunga hung um ahitai. Ajeh chu mi khat in thupeh apalhah jeh a mi tamtah chonse kisosah ahitan. Chutima chu mi khat in thupeh aneh jeh a chu mi tamtah chonpha kiso ding ahi. Amavang suhkhel punna dinga danthu hung lut be ahi. Ahinla chonset in thina vai alo bang tah a chu i Pakaiyu Jesu Christa vanga hin kimlou channa dinga, chonphat vanga lungsetna in vai alo theina dinga, chonset punna chana chu lungsetna a pun cheh a ahi. Pathen loupina chang hen. Tun nangho hiche chonsetna kona gal jou dingte kachate nahiuve. Ajeh chu keiman hiche vannoi hi kajou tan. Koi le kei a um tapou chun hiche vannoi chu jou ding ahi. Ajeh chu hiche vannoi hin tha neipon. Kei a kona um ho dingin, hiche thina kona tonsotna huhhinga um ding ahi. Nahon hiche kipana thupha hi naja tauve. Mi khat chonset jeh a vannoi chonset sosa. Hiche koi a kona huhhinga, huhdama chang nahi uvem? Hiche chu chonset gal jou pa. Keima a kon tailou, hiche hu nate. Tun jong hiche changte kachate nahi tauve. Nahon nakipana thupha chu hiche hi ahi. Chonset thina kona huhhingna nachan pau chu. Hiche naho dingin kipana thupi pen ahi bouve. Ajeh chu keiman cross in gal kajou tan. Ani thum nin kathouvin. Tuni hiche kathokitna photchetna le ahilchetna dinga keima nangho koma hung kahi. Tuni nanghon hiche huhhingna chu nachan kit theina diuva nanghon jaovin. Nanghon najaovin, nakihetmosah uvin. Ahin tuin hiche huhhingna chu nakisan tauve. Ajeh chu hiche tahsan a hung kalson chan chun hiche hinna chu anei tei ding ahi. Keima tunia hunga nangho dinga hung tho kahipon. Keima hiche galjona le kathona hi vannoi pumpia dinga keiman kana josa ahitai. Ahinla nangho atahsan chate ho mi hampha nahiuve. Vannoi pumpi dingin keima kahungin, kathin, kathokit in. Ahin nangho nam mite dingin keiman ka-o in kahung vil e. Hiche nangho dinga kipana thupha lenpen chu ahi. Ajeh chu koima namdang keiman ka-o in kavil pon. Um jong um kit talou ding ahi. Ajeh chu nangho kachate, kangailut, kanam deilhente nahiuve. Nangho hiche kipana hinna chang louva, tonsot thina nachan diu, napao keima kanom poi. Ajeh chu hiche vannoi chonna le hiche vannoi hin dan a nahin diu keima kanop lou jeh ahi. Nangho thil le nahinau, nalamdoh ho, nakisonpi ho jouseu kaphuhlhah a. Tun keima kona, keima kom nahin jot theina diuva kakounau o ahi bouve. Tun nangho hina thil ngaichat ho jouseu keiman kaphuh tan. Tun nangho nanampiu kitunna dinga, nangho mihing hina kisong jouse keiman kaphuh ding. Keiman nanampiu katundohna ding le kasemphatna dinga, hiche thil ho jouse hi kagonsa a, akisong jouse kaphuhlhah ding. Kineosah tah a keima lunglam a chon ho bou katum ding ahi. Hiche thilgon chu keima nanampiu katundohna dinga keima thilgon ahi. Nanghon hiche vannoi chon hi nadeicha tauvin. Ka lhacha ho jeng jong, hiche keima thupeh le keima dan thu ho sangin, hiche leiset lungngaichatna ho joh chu nopcha tauvin. Hiche tahsa lunggel a chun nakipuimang tauvin. Kei sangin hiche nangho kipuhna le nangho dan kisem ho, kivaipohna ho chu alen jon nakoi gam tauvin. Hiche nangman nakitundoh ho jouseu le nakisonpi ho jouseu chu keiman kaphuhlhuh ding ahi. Ajeh chu kei a kon lou va kitung chu kitung deh pontin. A kona bou chu kitung ding ahi. Hiche ngailutna louvin keiman nana mu tung pong kating. Nahoi, thil dangin keiman tung pong kati. Ajeh chu ngailutna jaolouna keima kapang pon. Ngailut jaona chu keiman vai kahop ji ahi. Hiche mun chu nei ot thei tapouve. Nangho tahsa nei le lam kichehsahna nalo dim tauve. Sum le pai nei le gouvin nalungthim u alo dim tan. Hichea chun kei dingin mun nakoi pouvin. Hijeh chun keiman tua hi kaphuh ding ahi. Kei a kona keiman katundohna dinga chu Hiche nangho a kona Satan thil ho jouse chu keiman kaphuh ding ahi. Ajeh chu kei a kon lou chu koimacha kitung pontin. Kei a kon bou chu atonsotna kiang louva kitung ding ahi. Tun nangho atahsan chate nahiuvin. Ka oja chate nahi jeh uvin kipah uvin. Nangho din hiche kipana hi kem pontin. Atonsotna hing jing, twi lon banga lon jing ding ahi. Keima nangho lhatdoh dinga leiset a kahung laiyin, hiche houin hi kaphet ding, ni thum sunga katundoh ding. Keiman kana tisa hilou ham? Ahin nanghon chuchu tahsan nalauvin. Keiman hiche hi nangho nalungsung u chu kaseina ahi. Hiche bangin keiman hiche tahsa mihinga kisong jouse kaphet ding. Keima kona ngailutna bou katundoh ding ahi. Hiche nikho chu nahon nanai pan tauve. Tua nakipana sang uva, nakipana diu hiche nikho chu nanai tauve. Keiman kagam tip kapeh lou le, iti hiche ho chu keiman katun thei ding ham? Kami Israel te chu katundohna dinga keiman gam kapeh hilou ham? Tun nangho jong kanam deilhen, kanam tel nahi tah jeh uvin, nachung uva kakitepna chu chal ding ahi. Nangho tua nakipanau sanga sang jo, hiche nikho chu nanai tauve. Hiche kipana chu nangho atahsan ho lungsung bou kipana hipon tin, nanam pumpi diuva kipana chu hiding. Hiche nikho chu nanai pan tauve. Keiman katun ho le eitahsan a, kathupeh banga chon ho bou chu kitung ding. Ajeh chu kami Israel te jong gamtip kapen, ahin atahsan lou ho khatcha nalou pouve. Atahsan ho le kami manchah ho bou nalou ahi. Hiche chu nangho dinga kipana ahin, hinlah hiche sanga kipana chungnung jo chu kakouna o ja a tahsan ho van muna jong mun nanei tauve. Tonsot a hinna kipana chu, kipana chungnung jo ahi. Keiman nagal u jong katuhpeh a. Nangho nam mite, namdang te ding le nagal mite diuva, imacha kham hilou nam mite, sakei hang banga katun uva. Hiche tha le hiche hansanna, thaneina napeh uva chu keima hingjing na Pathen u kahi. Ajeh chu hiche hi keima kana kitepna sa, kakitepna banga, achalhah dan, aphotchetna ahi bouve. Nangho nam mite dou dingin jong koima kigong pontin. Nangho nam mite kilanpi dingin jong koimacha thal kisem da hen. Ajeh chu, hiche manchah kisemdoh ho jouse chu keiman thingkang tabanga kachansah ding ahi. Hiche nopna le kipana chu koiya kona hung kon ham? Na lasa le aljona lhangsama kikouva pema nakoi u chu koi ham? Tuni nangho gal kona, gal sahna nakon jiu ham? Keiman hinna thupha najah theina diuva kathilgon jeh ham? Tuni gal sah dingin keiman kagon. Nanghon kahinna thupha le ka-o najah diuva keiman kagon uve. Hijeh chun nangho hi, hiche gal a le thal a nakisaboi pouvin. Kathu le kala a nakisaboi uva, kakouna o, tahsan ho, ka-o naja tauve. Tuni nangho chulai muna naum chan u hi, nangho a kon ahipon, um chan u ahi. Dou dingin, pouvin. Nangho dinga gal kasatpehna aphotchetna in kavantil hon achemjam damin nachung uva galjona lhang asamsam uve. Keima galsat ding le keima sepai a kondoh ding nangho mi nalhom uve. Keiman nangho dingin gal kasatpeh in, nangho galsat dingin keiman kasol pon. Keima galsat dinga keiman kalhendoh le kasol joh nahiuve. Tun nangho nagalte diuvin kisaboi tahih uvin lang. Na galmite diuvin keiman gal kasatpeh nauvin, ka vantilte kakoipeh tan. Tun nangho keima gal sat dingin kipan tauvin. Ajeh chu hiche kipana thupha nachan u hi nangho a konin lhangsah uvin lang, amaho jong chansah uvin. Nangho khat le khat kingailutna joh in hiche lhang chu sampan tauvin. Nangho nam mite nam vangpha nahiuve. Ajeh chu koimacha nam keiman ka-o in kahoupi pon. Ka-o ja ho, nangho mi hampha nahiuve. Atahsan ho mi hampha nahiuve. Hiche leiset a bou hilouvin, van mun a jong gou nanei tauve. Hiche leiset a bou kipah ding nahipouvin, tonsotna kipana jong nachan u ahitai. Tunia gal umlou banga lungmong tah a, kipah tah a, kathu le kala a kimangcha thei a nakoi u hi, nangho a kon ham, kei a kon ham? Nanghon hiche kei a kon ahi ti naphotchen tah jeh uvin kipah uvin. Hiche banga chu nachan diu kagamtip jong kagolpeh nahitauve. Tun keima nangho koma kaum jing banga hi, koi hile keima eitahsan chan chu keiman kaumpi jing ding. Tu leiset a bou hilou, tonsot a kaumpi jing ding ahi. Nangho hiche kipana thupha jong chu naja tauve. Na nampi diu khankho keiman kahe nai. Nangho keima na um uva le, hiche thil ho chu keiman kagotsah hilou ham? Tun jong hiche kipana nikho chu nanai tauve. Kipah uvin. Thanom jing uvin. Ajeh chu akitepna thon ngailou, hingjingna Pathen u, Alpha le Omega, achungnungna Pathen u kahi. Kakitepna thon ponte. Nangho dinga kagotpi thil ho jong khatcha thon ponte. Atahsan ho mi hampha nahiuve. Nachung uva kakitepna phattheina, natu nachate chung uva khangson, khangson, khangson geiya kaphattheina chang ding nahiuve. Tun jong hiche phattheina changa asimdoh thei jong naum tauve. Hichu nangho dinga akichaina hipon tin, akipatna hiding ahi. Hiche nikhoa keima o ja ho hi mi hampha nahiuve. Natu nachate uvin hiche phattheina hi hoiya hung kon ham tia ahin khol teng ule, nangho tunia atahsan ho jal a bou ahi ti ahin kholdoh teng ule, hiche chu nangho dinga kipana ahi. Tuni keiman kathohkitna thu hil dinga, kathona thu hil dingin nangho nakigong tam uve? Natahsan u hi nangho dinga alen jo hibouve. Ajeh chu natahsan nauva kona, hiche thina kona kaithouva umpa chun natahsan nauva kona kaithouva um ding nahiuve. Tun keiman thil khat nahil uving kati. Nangho keima thokit nia. Hiche nikhoa keima thokit nia. Keima thokit nia amu masapen chu koi ham ti nahe pouve. Kaseijui ho hipon. Lhan ngah ho jong hipon. Vantil ho jong hipon. Vana uma vanmi ho jong ahi bouve. Tunin nangho jong, amaho thokit le, amaho kana kaitho banga, nangho tahsan ho jong, keiman amaho tobang chan a kakaitho ding nahiuve. Nangho dinga kipana thuguh chu, hiche kangailutna o a kahung vil u hi, kipana chungnung ahi. Ajeh chu hiche o jalou ho chu amangthah dinga hiche vannoi chona chona natam tauve. Kathokitna thusim nahesoh tauvin, kakouna o jalouva, hiche tonsot hinna neiya, ama hina kichansah jong natam uvin. Hinla tunia kangailut kouna o ja ho hi mi hampha nahiuve. Ajeh chu kibang chan a nangho jong kaithou a um ding nahi tauve. Hiche thokitna nikho chu apel louna diuvin, hiche kipana thupha chu nagamsung pumpi uva nahon lhangsap tauvin. Nangho koma keima kaum jinge. Atahsan ho koma keima kaum jinge. Nangho khat le khat ngailutna nakibop uva, ngailutna naumkhom nauva chun kei jong kapang e. Ngailutna kibop khoma, ngailutna kikhom khom kachate nachung cheh uva keima kapang jinge. Tuni nangho hiche vannoi mite chonna le vannoi mite dan semna noiya chon dinga keiman kakou nahi pouvin. Van muna kavantil te, Seraphim hon, eivahchoi uva, van mite umchan tho dinga kakou nahi bouve. Hiche kipana nana nei thei tauvem? Lungmonna hi nangho a kaum phot chetna ahi bouve. Tunin nangho a keima umlou hileng, hiche nakipana thil ho hi um pontin, um jong um thei ponte. Hiche ho chu nangho a kon hilouvin, kei a kona van muna um kipana, van miten atho aum ho chu hiche kipana chu chang nahi bouve. Tun jong lungmong in kipah jing uvin. Lhahdaina nangho a konin imacha um dahen. Ajeh chu naphattheina diu, nikho nasimna diu anaitan. Keiman nangho dinga kagonpeh gamtip jong anaitan. Nangho atahsan ho dinga kana gonpeh, hiche phattheina nachan ding ho chu nachan tei diu ahi. Nangho tunin kipah uvin nang thanom jing uvin. Keima vahchoina lan dim jing uvin lang. Tuni nikho hi kavahchoinan sudum tauvin. Nangho dia kipa nikho hidinga keiman kasempeh nahi tauve. Keima kivahchoina le lunggil tah a keima kithangvahna muna keima kaum jinge. Hiche muna chu keima phattheina kihom jing ahi bouve. Nangho khat le khat lhadai lou dingin kitilkouto to jing un. Ajeh chu hiche vannoi muthim lhangkhat lah hin nasumang kha uvinte. Hiche vannoi lungthim tahsa lunggulna hin nasumang kha uvinte. Nangho khat le khat kingailu tah in kikomto jing uvin. Ajeh chu hiche ngailutna hi kei a kon ahi. Nangho kipana chu kei a kon ahin, nalungmon nau jong kei a kon ahi. Ka oja tahsan a nakipanau hi vannoi mite kipana sangin alen jon. Hiche hi koiman nalahpeh thei lou diu, kipana tonsotna kakoipeh u chu ahi. Ajeh chu alaitah in Hiche lungmonna le kipana chu keiman kakoipeh in. Oh, so. Hiche gal laitah in keiman nangho lungmong tah le kipah tah in kakoi uvin. Hi nangho mihinga kona um thei thil ahipoi. Ajeh chu nangho a um hiche kipana chu vannoi a sanga hatjo aphotchenna ahi. Tun jong ngailutnan hiche nalam sung u chu lo dim uvin. Keima ngailutna chu nalampi uva lo dimsah uvin lang. Hiche chu keima phatthei nachan theina diuva, hiche ngailutna chu phattheina kahin lonsah ding ahibouve. Tun jong nangho keiman kangailut bangin, nangho jong kingailu uvin. Hiche chu vannoi pumpi sanga jong amanlu jon. Hichea kona chu keima phattheina hung kondoh ding ahibouve. Nangho kakipana pen chu hiche ahi. Kathupeh banga nachon uva, kamaicham mei nasem pong jing u hi katha napongin, nagamsung pumpiu kasem uva ahi. Kathupeh banga chon ho jal a hiche muthim thangkhal kahodoh peh uva. Avel a hiche muthim thangkhal vaipohna nachung uva tha nei ding kaphal kit tapoi. Vannoi muthim vaipo le vantil gilou ho, na ang uva nakeng chut phauvin kaneisah tauvin. Amaho a kona thilbol theina ho jouse, nangho angsunga kakiphondoh sah tan. Tun amaho imacha thanei lou bangin keiman kasem tan. Tun namelmateu Pathen hoiya um hitam? Ka vantil khat maiya jong ding ngam lou, hichun amelmateu Pathen ho chu achung uva galjona nangho kapetan. Amaho thaneina ho hoilama um hitam? Kasopa Elijah, Baal themgao ho maiya kadinsah bangin, nangho jong tunin hiche a Pathen mai uva kavantil ho thaneina kadinsah nahiuve. Tun hiche gal jou a gal nasatpeh pau chu koi ham? Kasopa Elijah gal josah a, hiche thaneina Baal themgao ho thatgampa chu koi ham? Koi a kon ham? Hiche thanei hatchungnungna Pathen a chun tunin nangho dingin jong thil lamdang abol tan. Thil lamdang bou abol pon, akitepna jong akoi tan. Hiche kitepna chu nangho chunga khatcha thon lou dingin akitem tan. Na galmiteu kengchutpha akoipeh a, agal hangsan jouseu meisan sah a, meidoi sah a, jamcheh sah a, Nangho nam mite chunga koiman gal bol da hen tia lhangsam a kitem chu na Pathen u keima kahi la ham? Tunin jong hiche kathupeh ho le kagamtup ho chu nangho din khatcha thon ponte. Avel a hiche kakitepna hi nangho chunga thon louva kalhunsah ding ahi. Lengteng gol thaneina jouse lahpeh a, nangho chunga koipa agal hangsan jouseu kichatsah a jamsah pa, a Pathen u thanei lou banga kengchutpha akoipa, tunin hiche leiset a jong, tonsot a jong nangho dinga kitepna koipipa, na Pathen u chu keima kahi. Tun jong hiche kakitepna thon ponte. Nangho chunga jong kaphattheina khatcha thon ponte. Na nampiu keiman katundoh ding. Nangho mihinga kona nasahdoh ho jouseu kalhuhsah ding. Kei keiman katun le, kakom in bel ho jouse keiman katun doh ding ahi bouve. Ka oja a kakom in bel a tahsan ho mi hampha nahiuve. Ka gamtip le nangho dinga phattheina kakitepna ho chu thon ponte. Nangho dingin keima hingjing na Pathen u hijingin kati. Hingjing na Pathen u thil loupi tah bol a, na galmiteu jamchehsah a, nangho na nampiu tungdoh ding na Pathen u jong keima kahi. Tuni, hiche nikho pha, nikho a keima maito dinga hung kalsong ho mi hampha nahiuve. Ajeh chu tuni nikho banga hi nahinkho uvin, nikho pha namu pouvin, chang jong nachang pouve. Ajeh chu hiche nikho hi nangho lah a keima kapangin, nangho lah a hiche kipana le nopna pa nahi. Avelin hiche tobang nikho pha hi keiman gong kit. Tunia hiche nikho pha hung ho nangho mi hampha nahiuve. Ajeh chu tunia nalungthim uva um kipana le lungmonna chamna pa chu kei a kon ahi. Keiman ka o a kahoupi masangin jong keima kaum tan. Nangho lah a chamna le lungmon dingin keiman phatthei kaboh nahi tauvin. Hijeh chun tuni nikho tobanga nunnopna le kipana, chamna, chamkimna nikho koiman mu pontin. Hiche kipana hi atonsotna um jing ding ahi bouve. Nangho tang louvin, lunglhadai louvin pang jing uvin. Ajeh chu keiman kaumpi jing ding nahiuve. Lungmonna le kakipana nachunga um jing intin. Nangho nakipa uva thanom tah a keima neivahchaina chan uva keima kapang jinge. Nangho a chamna pa hi mansah kha uvin natin. Nakipana pau hi midang kom khat a gasumang kha uvin nate. Ajeh chu hiche kipana hi kei a kon ahin. Tudet jing uvin lang. Koi hile, hiche tudet jing a chun ahinkhoa chamna le kipana nei jing ding ahi. Tun nahon hiche chu nanei tauve. Ahin hiche chu mansah lou dinga keiman katepna ahiuve. Ajeh chu, hiche kipana chu vannoi in apeh jou lou. Vannoi sanga manlu jo le chungnung jo hiche kipana chu ahi jeh a, tohdet jing dinga kati ahi bouve. Chamna le lungmonna nakom uva um jing hen. Nagamsung u gamtep ding keiman kakoipeh nahi tauvin. Nanamsung uva hiche kipana jong kalthuma keiman kaseipeh nahi tauvin. Ahin hiche jouse chu nangma kona tahsanna, kathupeh nanei uva, tahsanna najot galkai diu ahi bouve. Tun jong hiche nikho chu nanai tauve. Nakipana diu nikho anai tai. Lolhinna ding nikho chu hung lhung tante. Itia hingjing na Pathen u keima kitepna thonkham. Tun jong hiche kakitepna bang chu hung lhung tante. Ajeh chu hiche chu keia kon ahi jeh in hung lhung tei ding ahi. Tua nakipanau keia kona nachan u hung lhun banga hi, keiman hiche nikho chu kalhunsah ding. Namelmateu gal neilou banga kakoi a, kana kitepna hung Hiche kakitepna jong chu. Ajeh chu galjona jong nakhut un kachoisah tan. Nachung uva kavantil hon jong galjona la lhang asam tauvin. Tun hiche gamtep nalhunna diuva chu kalthuma keiman kakoipeh uva, hichu tahsanna najot diuva kathupeh nahiuve. Tuni kathohkitna nikho loupi a keima lamto dinga hung kalsong ho mi hampha nahiuve. Nangho chungin kakipana sange. Hiche nachung uva kakipana chun nangho kipana le lungmonna, chamkimna tonsot in nachang tauve. Tunia nakipana hi thon ponte. Tunia nakipana hi achaina jong hi ponte. Hiche kipana le lungmonna lampi chu jot pan nahi bouve. Tun jong hiche kipana le lungmonna chu tonsot in nachung uva um jing tahen. Nangho chunga gal kajopi tan. Keiman kakitepna bangin nachung uva gal kajopi tan. Na galmiteu tha neilou bangin, thal neilou bangin kajam chehsah tan. Tunin na galmiteu a konin keiman kahuhdoh tauvin. Tun nangho sunga keiman hiche vannoi gal hi kasat nalai ding ahi. Hiche vannoi gal chu nangho kha sunga kasat jou tengle, keiman kakitepna, katohgon ho kajo tengle phongdoh in kating. Hichun nangho dingin kating. Na nampi sung uva chamnan lensah in kating. Kasuhmil lou, kanam deilhen, kanam mite, tonsot na dinga keiman katun ding ding nahiuve. Na gal u hi kajopi tei diu ahin. Tahsa lamdol a nangho chunga jong gal kajo tei ding ahi. Nangho chunga jong keiman gal kajo tei ding ahi. Ajeh chu akhang akhang a gal hinsahna gal jo a chu keima kahi. Napu napa teu Israel te gal jona pe jong keima kahi. Tuni kanam deilhen te nangho chunga gal jona pe jong keima kahi. Tuni nangho chunga tahsa le lhagao a jong gal jo ding hi keima kitepna ahi bouve. Tunia ka oja tahsan ho mi hampha nahiuve. Hiche nikho hi hin hol a, ka o kijahna nikho hin hol a, kisihna nikho jong chu hung lhung ding ahi. Ajalou ho vang mi hamse hiding ahi. Achung uva ka phattheina long thei tapon tin. Hiche phat tep chu amaho ding kipel tante. Ahin atahsan ho chunga vang ka kipana long jing intin. Hichu leiset a bou hilou, tonsot a jong long jing ding ahi. Khatcha, hiche ka kitepna ho thon ponte. Nachung uva ka kitepna banga na katoh ding ahi bouve. natu nachate uvin, hiche phattheina hung sim diu chu angah jing uve. Hiche chu hung lhung tei ding ahi. Kinem lel louvin, pontah in pang jing uvin. Hiche nikho chu nanai tauve. Hung lhung pei tante. Nachung uva kalung alhai tan. Nangho atahsan ho jal a hi nanampiu jong katundoh ding ahi. Keiman kakitepna sumil pong kating. Kitepna jong khatcha thon ponte. Apipen chu hiche hi. Keiman nangho kangailut banga, keima jong neingailu uvin. Chuteng le nanghon nasopi naheng nakom ngailu thei tauvin nate. Nangho a kipana chamkim tahen. Atonsot, atonsot in hiche kipana hi nachung uva kakoipeh nahiuve. Kilungmonna le kipana kalhagao vin nachung uva naumpi jing uhen. Keima hung kit ding kahin. Ahettohsah dinga kavantil Gabriel kahin sol ding ahi. Nangho chamkimna tonsot in um jing tahen. Keima che tange. Hallelujah. Kipa soh kei na mo? Nom nasa soh kei vang. Tuhin kipana Pathen henga ibon uva ikipanau ana phong utin, taokhomna nei utin. Tuni nikho hi kipana, keima vahchoina, lasahna, kipana ding tauvin ati hin na. Hiche chu abana hon program ni kisem kit utin. Pathen henga kipa thuseina ibonchan taokhomna nei ute, lunggil tah in. Oh, praise the Lord. Pathen in hiche vannoi eiho dinga gal ajona, athona nikho loupi tah, ama lhagao ngei in hetthei tah, kamchang tah chate, um ve le vang. Hiche nopna le kipana, um pehpeh vang. Um ve le vang. Athua, Bible thu tah chang ngai tah, umpi na ho le, agal jona thusim ho, tunia eiseipeh uva. Thanom tamtah tah, phattheina tamtah ahin pehpeh. Oh, hiche khel a kipana hoiya um ding tam sopi te ho. Kipa thu sei ute. Pathen thangvah ute. Tuni eilhatdohna, gal jona, nikho loupi tah, Pakai kouna ja a, ama toh kilamto dinga hung kalson ho jouse, mi hampha nahiuve. Mi hampha nahiuve. Pathen phatthei boh chang ding cha thum. Kipa thu sei, Pathen thangvahna pe. Hallelujah. Amen. Kakipah uve Pakai. Kachate, nei ngailut nau thusim kaja nauve. Kana he nauve. Agil dan le aheina bang tah a kahet theina diuva nangma thilgon ahi ti tunin thah in kamudoh uve, namin theng kahin thangvah Pa. Mi khat jeh a chu vannoi themmo chan tha. Mi khat jeh a chu vannoi themmo chan theina dinga Jesu Christa nangma tah in nei lhatdoh nau, na galjona kicheh tah a nei jasah uva, nei muchensah jeh a kakipah uve, namin theng kahin thangvah uve. Oh, kanam u lam keiho chihna le keiho bol theina in kana tungdoh uvin Pakai. Keiho hina kitung nina soh nina nakitundoh tauvin. Tuchan in kitung poi. Nangman nei tungpi ta ding jeh uvin namin theng kahin thangvah uve. Oh, hibang gal laitah lungmong a eikoi nang nahi jeh in namin theng kahin thangvah uve. Gal umlou banga nathu le nala a tah a nomtah a kimangcha thei eikoi nang nahi jeh in namin theng kahin thangvah uve Pakai. Kakipah behseh, nei ngailutna te ho Pakai. Kahil them thei pouve. Kachamkim pouvin, mihing hina nasuh keima kahinglel in. Kahinlelna ho jouse ngaidam a. Tunia kadiuva galjou a nathodohna, naloupina te ho vahchoina le thangvahna sangpen nangma kahin pe uve. Kadiuva galjou jing ka Pathen nahi jeh in namin theng kahin thangvah uve. Thangvahna jouse nangma pe in, kipa thu kabonchauvin kahin sei uvin. Kabonchauvin Huhhingpu Jesu Christa min in kahin taokhom uve. Amen. Praise God. Pathen thangvahna. Aban program hi lamkai hon in lamkai kit uvin tin, nomtah a Pathen vahchoina le ama thangvahna nei dingin ana kipuisoh kei pon. Henge. I continue uva pha hilou ham? Koi tabang lou thei lou a che ding um jongle akhoh poi na. Hijongle tuni nikho Pathen in hichan gei eiho dinga, ama in eiho dinga hichan gei a kipedoh pa. Tuni nikho hi keima thangvahna le vahchoina in nikho hi dip tauve nati le, hiche chu aban chu eiho duty ahi na. Hichu Pathen thangvah nom a vahchoi nom hon aban program ana jo tin, aum thei chan um dingin Pakai min in kitem uve. Artist a kon hen lang, mipi lengkhom Pathen vahchoina la nom ban che jom dingin phat ana mang jom u hite. Pi le pa te ho, Pathen vahchoi khom diu ahi. Tun kikhen jong leu hen. Jong nung Pathen in kangai lou uva, i kangai khosa uva. Phat sea, jong vil jing uva. Jong khat jong, phat ipi lou diu chu, i kioi diu na. Tunin, Pathen vahchoi khom u hite. Gollhang Gigin, Pathen vahchoina sa ding u hite, ama la sa chai le, nung chan, aman in sa kit uvin tin, aban le mipin Pathen in vahchoi diu ahi. Pathen, ama na, nei vahchoi lai seuva kei jong um kahi, ati. Tuna Pathen in vahchoi khom ding, Pathen in thangvah khom ding ahi. Oh. Lampi langa che ho chu khongai ta ding vo, Gollhang Gigin, hin sol u le vo. Pathen vahchoi la sa dingin, Gollhang Gigin, GMFDI. Pathen vahchoi la sa dingin. Nei cha, Pathen i vahchoi khom diu, Pathen i thangvah khom diu. Kona dingin chan chun nga hutin, khom khom na nga hung lut kit thei che, hung lut uvin lang. Kit na hin, ti chu viewers ho kan hetsah ahi.